Ua hele, oh, ua mālama ʻia kēia wahi e ka, e ka ʻohana Malo. Akā, ua hele a maʻi me ka typhoid fever. No laila, hele ʻo Lucy Malo e ʻimi ai kekahi kanaka e kōkua. Ua ʻimi ʻo ia iā George Richardson. Ua lawe ʻo George Richardson ka ʻohana Malo i ka haukapila. Ua nui ka mahalo o George Richardson. Ua nui ka mahalo o ka ʻohana Malo iā George Richardson. Ua kūkulu ʻia kekahi hale hoʻomaha no George Richardson me kona ʻohana. A i kēia lā, kapa ʻia kēlā hale ʻo Hale Likikini. I kēia manawa, mālama ʻia ka hui hoʻolei maluō iā Mauna Kea. Hoʻoku, ua hoʻokumu ʻia kēia hui ma ka makahiki 2011 no ka makemake a ʻImi e mālama iā Mauna Kea. ʻO ʻAnakē Kamala Anthony, ʻAnakē Nahoku Kahana, ʻAnakala Manoa Johanson, a me Pū Princess Kawai Sois nā kiaʻi loko no kēia loko. I kēia manawa, kōkua kēia hui pū me ka mālama.